Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 10. Jaanong a tloga teng a ya kwa nageng ya Judia ka tsela e kwa moseja ga Joretane. Mme batho ba bantsi ba phuthegela gape kwa go ene. A ba ruta ka fa a tlwaetseng ka teng. Bafarisai ba tla go ene, ba mmotsa gore a monna o letleletswe go tlhala mosadi wa gagwe. Mme ya boele go mo lalela. A ba araba re, Moshe o le laotse jang? Ba re, Moshe o re letleletse go ka kwala lokwalo lwa tlhalo le go tlhala. Jesu a ba raya a re, taolo eo o e lokwaletse ka ntlha ya bopelo e thata jwa lona. Fela e sale ka tshimologo ya tlholego, Modimo o ba dirile monna le mosadi. Ke ka ntlha ya moo monna o tla tlogelang rraagwe le mmaagwe a ngaparela mosadi wa gagwe. Mme ba babedi ba tla nna nama e le nngwe fela. Ka moo ga ba tlhole ba le babedi, ke nama e le nngwe fela. Jaanong se Modimo o se kopantsheng, a motho a se kgaoganye. Mo ntlong barutwa ba mmotsa gape ka ga tseo. A ba raya a re, fa motho a tlhala mosadi wa gagwe, a nyala o sele, o mo senyetsa nyalano. Le mosadi fa a tlhala monna wa gagwe, a nyalwa ke o sele, o senya nyalano. Tsatsi lengwe ga tsisiwa bana kwa go ene gore a ba ame. Mme barutwa ba kgalemela ba ba batisitseng. Ya re Jesu a bona, a gakala, a ba raya a re, lesang bana ba tle go nna, lo seka lwa ba iletsa, gonne puso ya Modimo ke ya ba bantseng jalo. Ammaruri ke lo raya kere, motho yo sa tsholeng puso ya Modimo jaaka ngwana, ga a ka ke a tsena mo go yona ka gope. A be a ba diketsa ka mabogo, a ba baya diatla, a ba tshegofatsa. Ya ra tswela mo tseleng, ga tabogela mongwe kwa go ene, a mo khubamela, a mmotsa re, Moruti yo molemo, nka dirang gore ke tle ke rue bophelo jo bo sa khutleng? Jesu a mo raya a re, o mpiletsang yo molemo? Ga go ope yo molemo, fa isi a le mongwe fela, e bong Modimo. Ditaolo o a di itse tse di reng, o seka wa bolaya, o seka wa dira boaka, o seka wa utswa, o seka wa supa tshupo ya kako, o seka wa tsietsa, tlotla rrago le mmago. Ene a mo raya a re, Moruti, tsotlhe tse ke di tlhokometse go tloga bonnyaneng jwa me. Jesu a mo leba, a mo rata, a mo raya a re, o tlhoka selo se le sengwe fela. Ya o rekise tsotlhe tse o nang natso, o abele bahumanegi, mme o tla nna le lehumo kwa legodimong. O be otle, o sikare sefapano, o ntsha le morago. Yo a swaba ka ntlha ya lefoko leo. A tloga a hutsafetse, gonne o ne a na le dithuo tse dintsi. Jesu a sheba, a raya barutwa ba gagwe a re, kana go thata jang mo go ba ba nang le mahumo go ka tsena mo pusong ya Modimo. Barutwa ba gakgamalela mafoko a gagwe ka letshogo. Jesu a boa a ba raya gape a re, banaka, kana go thata jang mo go ba ba ikantsheng mahumo go ka tsena mo pusong
ya Modimo. Go ka nna botlhofo go kamela go tsena ka letshoba la lomao, bogolo go mohumi go tsena mo pusong ya Modimo. Mme ba rega mo go fetisang, ba rana ba re, gona go ka pholosiwa mang? Jesu a ba leba a re, mo bathong go a pala, mme e seng mo Modimong, gonne mo Modimong tsotlhe di ka kgonega. Jaanong Pitoro a simolola go mo raya a re, bona, rona re tlogetse tsotlhe ra go sala morago. Jesu a re, ammaruri ke lo raya ke re, ga gona ope yo o tlogetseng ntlo, gongwe bo morwarragwe, gongwe bo kgaitsedie, gongwe mmagwe, gongwe rragwe, gongwe bana, gongwe masimo ka ntlha ya me le ka ntlha ya evangele, yo jaanong mo sebakeng seno a se kitlang a bona ga lekgolo, matlo le bo morwarragwe le bo kgaitsedie le bo mmagwe le bana le masimo mmogo le dipogiso, le go bona bophelo jo bo sa khutleng mo lefatsheng le le tlang. Mme ba bantsi ba ileng ba pele ba tla nna ba morago, le ba ileng ba morago ba tla nna ba pele. Jaanong ba ne ba le mo tseleng ba ya kwa Jerusalema. Jesu a bo a ba eteletse pele, mme ba gakgamala, le ba ba mo latetseng ba boifa. Ke fa a tsaya ba ba 12 gape, a ba bolelela tse di tla mo dirafalelang, a re, bona, re tlhatlhogela kwa Jerusalema, mme Morwa wa Motho o tla neelwa baperesiti ba bagolo le baitsi dikwalo. Ba tla mo atlholela loso, ba be ba mo neela baheitane, ba tla mo sotla, ba mo kgwela mathe, ba mo seola, ba mmolaya, mme o tla tsoga morago ga malatsi a le 3. Jaanong ga tla go ene Jakobo le Johane, bo morwa Sebetio, ba mo raya ba re, Moruti, re rata gore o re direle se re tla se go kopang. A ba botsa re, lo rata ka lo direla eng? Ba mo araba ba re, re ne gore re tle re nne mongwe ka fa letsogong le le jang la gago, yo mongwe ka fa go la molema mo kgalalelong ya gago. Jesu a ba fetola re, ga lo itse se le se kopang. A lo nonofile go nwa senwelo se ke yang go senwa, gongwe go kolobediwa ka kolobetso e ke yang go kolobediwa ka yona? Ba mo araba ba re, re nonofile. Mme Jesu a ba raya a re, senwelo se ke senwang lo tla senwa, le kolobetso e ke kolobediwang ka yona lo tla kolobediwa ka yona. Mme go nna ka fa letsogong le le jang la me le ka fa go la molema ga se ga me go go naya, go tla newa bone ba ba go baakanyeditsweng. Ya re ba ba 10 ba utlwa, ba simolola go ngongoregela Jakobo le Johane. Jesu a ba ipiletsa, a ba raya a re, lo itse gore ba ba kaiwang balaodi ba merafe ba e busa ka thata, le bagolo ba yona ba e laola. Mme go seka ga nna jalo mo go lona. Yo ratang go nna mogolo mo go lona a nne modiredi wa lona, le gona yo ratang go nna wa kwa pele mo go lona a nne motlhanka wa botlhe. Gonne le ene Morwa wa Motho ga a tla go direlwa, mme o tsile go direla le go ntsha bophelo jwa gagwe go nna segololo sa ba bantsi. Jaanong ba fitlha kwa Jerigo, mme ya re a tswa mo Jerigo,
a na le barutwa ba gagwe le batho ba bantsi. Mokopi wa sefofu e bong Baratimeo, morwa Timeo, a bo a ntse fa tseleng. Ya re a utlwa fa e le Jesu wa Nasareta a simolola go goa re, "Morwa Dafita, Jesu nkutlwela botlhoko." Ba bantsi ba mo kgalemela ba re a didimale. Mme ene a goa bogolo a re, "Morwa Dafita nkutlwela botlhoko." Ke fa Jesu a ema a re, "Mmitseng." Ba bitsa sefofu, ba se raya ba re, "Nna matshega o nanoge o a go bitsa." Foo a latlha kobo ya gagwe a supuga a tla go Jesu. Jesu a tswa molomo a mmotsa a re, "O rata ka go direla eng?" Sefofu sa mo araba sa re, "Raboni, dira gore ke boe ke bone." Jesu a mo raya a re, "Tsamaya, tumelo ya gago e go fodisitse." Ka bonako a boa a bona, a ba mo sala morago mo tseleng.